Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme! Un felis anochi. Un bia mas danki pa permiti nos drenta boso kas awe djamars anochi nueb'or ke programa Prohibi pa Lubida. I awe un programa un bia mas karga ku hopi informashon, informashon di diferente a nos bisa angulo. So awe no ta mi so. Mi tin un invitado, anto un mas ku ta na kaminda, ku ta join durante di e programa i nos lo papia over di lokual ta tema riba e tayo politiko. I awe, manera semper, promé ku nos bai over na e tema, manera semper p'esnan ku ta drenta pa promé bia n'e programa aki tan skuchá na nos frekuensha Radio Mas 99.7, e pakiko prohibí pa lubidá awe ta eksistí. Pasado òf historia ta forma e base di nos kada unu. E ta krea nos sosiedat, nos kustumbernan, nos idiosinkrasia, nos kultura. Kada eksperensha den kada unu di nos bidanan ta forma nos, ta hasi nos e persona ku nos ta. Esaki sin kita ku nos tin obligashon i deber pa ku nos mes di superá nos mes tur dia, di nobo, positivamente, mehorando nos mes emoshonalmente i espiritualmente, sin na ningun momento pèrdè nos humildat. Pa asina ta un mihó ser humano i un mihó suidadano pa nos pais. Tur eksperensha, bon i malu, ta eksperenshanan ku ta keda grabá den nos. Nos no ta lubidá. Esaki mas aun ora ta trata di bo pais en general, kaminda susesonan, desishonnan ekonómiko, hurídiko i polítiko ta afektá i influenshá abo, pueblo. Kaminda desishonnan ku ta afektá bo no tur ora ta den bo man. P'esei bo tin derechi di wòrdu informá, di haña informashon verídiko i balansá. Unu, pa nos sa kiko a pasa nos den pasado, pa asina analisá i siña for di dje. Dos, pa nos por krea e futuro ku nos tur ke pa nos i nos pais den su totalidat. Pasado mester stimulá nos di siña mehoransha, patriotismo, humildat, speransa i positivismo. P'esei ta prohibí pa lubidá. Pa nunka mas no kometé foutnan ku a influenshá bo bida negativamente, pero tambe pa usa i adaptá kosnan positivo pa un mihó futuro. Prohibí pa lubidá ta pa stimulá abo, pueblo. Stimulá abo pa di un forma sano analisá i diskutí i asina forma parti di nos desaroyo duradero i asina konhuntamente determiná e rumbo di nos pais. I esaki ta e motibu kardinal pakiko awe Movementu Futuro Kòrsou ta presentá e programa aki Prohibí pa Lubidá. I awe nos tin un invitado, Amerigo Todey, miembro di Parlamento tambe pa frakshon di MFK den Parlamento di Kòrsou, Tambe presidente di Movementu Futuro Kòrsou i den MFK tur lokual nos a kaba di trese dilanti ku ta e motibu pakiko sinku di febrüari 2013 nos a disidí pa bini ku e programa aki ta pa nos sigui konsientisá nos komunidat i prohibí bo di sigui papia bèrdatnan pa otronan No lubida, kiko realmente a akontesé durante e último seis lunanan aki ku a kambia práktikamente tur e perspektivanan ku tabata tin ante lokual pais. tabata ta encamina den un proceso duradero. Y prome nos bay cu e tema, nos puntonan di contacto, e celular caminda bo por manda mensahe di texto 5 18 24 58, e celular caminda bo por manda mensahe, nos ta lesa durante e programa, 5 18 24 58, e BB Pen di MFK cu ta 2 9 CBA 1 3 5, e BB Pen di MFK cu ta 2 9 CBA 1 3 5, nos adres electronico info@mfk.an, bo por manda libremente bo mensahe tambe atraves di nos adres electronico info@mfk.an y e manera cu nos bo por sigui nos atraves di e red social, nos Twitter account, nos cuenta di Twitter cu ta Appelstart Gerrit Schotte, nos cuenta di Twitter cu ta Appelstart Gerrit Schotte, Facebook cu ta facebook.com/SchotteGerrit, un bia mas facebook.com/SchotteGerrit, y nana nos ta upload documentonan, videonan, portretnan, caminda durante e programa nos ta duna bo informacion y asina bo mes lesa y balansa y finalmente saca bo conclusion. Tambe nos cuenta via di Instagram, Appelstart Gerrit Schotte, nos cuenta atraves di Instagram, Appelstart Gerrit Schotte, y e programa aki, cu ta wordo di upload mañan den oranan di meinta, yegando merdia atraves di nos canal di YouTube, bo ta bay na youtube.com, bo ta tik Gerrit Schotte pega na otro, bo ta drenta den nos canal, bo ta haya tur e programanan aki digital, caminda bo por ripitiele, of bo por scuchele pa prome bia si bo no a scuchele live awe djamars anochi di nuebor pa diesor. Y Amerigo, awe un feliz anochi na bo y awe nos a dicidi un bia mas, aunke den siman ey nos a papia over di e topico aki pero den un otro, for di un otro invalshoek. Nos a papia for di e invalshoek financiero. Nos a papia for di e e e skina di e repercusion financieronan cu ta bay tini pa pueblo na momento cu cambia of pretende di cambia tereno, modalidad, e destaho publico internacional caminda e prome ronde ta mas di 100 compania a inscribi pa construccion di hospital nobo. 14 a keda den e tweede ronde. Anto e proceso aki ta un proceso cu a wordo encamina pa USONA. Anto USONA saca un open brief den e dianan aki manda tambe pa gobierno. Y tambe parlamento nos haya conocemento di dje y el a drenta den prensa. Nos tin un proceso cu a cana y Amerigo mi tin cu bisa cu MFK en todo caso como participe den e coalicion cu tabata tini for di 10 di october 2010 diferente decisionnan a wordo tuma den diferente carteranan, pero esaki ta un di e carteranan caminda cu na final di dia mi ta kere como organisacion politico nos no por buta of tenminste ami ta contra di cu nos ta eleva nos prioridadnan a base di locual MFK lo tabata tin mester pa como logro politico, pa como logro pa beneficio politico. Ami na final dia semper m'a bisa bosan cu tur locual bosan haci cu ta na bienestar pa bo pueblo, pa bo pais, abo ta bebe awa limpi di e probecho cu bo por haña como persona. Persona cu encamina, persona cu tuma e bon decision of carga e responsabilidad, na final calke bon decision tuma pa bo pais e ta duna bo, e ta paga bek na final e beneficio cu bo tin, anto den e caso aki como parlamentario of sea como minister. Amerigo awe atrobe den e dianan aki diferente parlamentario papiando diferente cos disparate, anto disparate ta ora algo ta completamente for di contexto di e realidad. Anto, ku ta bira un kos sumamente, sumamente peligroso na momento ku bo ta tende hende fomentá informashon kompletamente inkorekto na un komunidat. Anto, mi ta kere, Amerigo, bo tambe tin, i tin un reunion públiko prepará pa djaweps awo, pero tin un agendapunt promé ku esei, Stichting Studiefinanciering. Ku nos ta bai papia poko tambe over di Stichting Studiefinanciering. Si e reunion ei kaba riba djaweps, ta sigui ku tweede agendapunt. Pero e style ku nan a butere ta pa djaweps en todo kaso, hospital no kom aan de orde. Pero, Amerigo, bon nochi. Bon nochi, Gerrit, un danki pa e invitashon. Bon nochi tambe na tur e oyentenan ku ta skucha nos i danki di risibí nos den nos kas. Manera bo a bisa e bèrdat, Gerrit, e tópiko di nos hospital nobo un ta wor aki e ta e ta kom aan orde, ta basta aña nos tin ta papia, papia, papia hospital, sinkuenta i piku aña tin ta papia, traha rapòrt, tur kos ta riba mesa ei i por fin pueblo di Kòrsou a yega, por fin despues ku gabinete di Schotte a traha duru riba e hospital aki i por fin a yega na un final ku ta bai konstruí un hospital kaminda e pueblo di Kòrsou ta tin derechi di haña un hospital nobo, un hospital state of the art, un hospital bon pa e pueblo, anto pa kosnan polítiko partidista, polítiko barata, anto polítiko ku no ta yuda e pais aki na nada, ta boikoteá un proyekto asina bunita pa e pueblo di Kòrsou, pa e habitante, paso e polítikonan ke ta lubidá ku un dia nan tambe por bira malu i ta e ora ei, ora nan bai den hospital, anto nan no haña e kuido ku nan ta tin e rason di haña, anto e ora nan lo bai mira ta dikon E tempu ku nan ta tin e kos den nan man pa nan a duna e pueblo, kaminda e pueblo ta benefisiá for dje, i nan tambe, nan a lag'é bai. Pasobra awor ki manera mi ta mira aki, ta un un algu ku ta bon pa e pueblo, bo ta gewoon bo ta neglishá bo responsabilidat komo polítiko, ku hunga polítika partidista pa gewoonweg pa den un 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 situashon. Hasi mal uso di bo poder komo politica paso bo ta sinta den e driver seat, bo ta disidí tur tempu e tabata bon, anto diripiente den menos ku seis luna e kos no ta bon mas, e kos a kambia. Korekto. E kos a bira otro ko. Amerigo, nos a haña lesa un rapòrt, un rapòrt masha importante, un rapòrt ku ta data den tempu di. Señor Davelaar. Korekto. Un rapòrt kaminda ku señor Davelaar tabata diputado enkargá ku salubridat públiko. Den e siman aki nos por a tende señor Davelaar papia over di no tin sèn pa traha e hospital nobo. Mi ta kere tabata e mesun kaso tambe ten su ten. No ta tin sèn tampoko pa traha e hospital di 450 kama. Manera nos tur sa e proyekto mester ta finansiabel. E hospital ta algu nesesario, anto awe pueblo di Kòrsou ta bezig ta bekostig eigenlijk Sehos su situashon aktual. Sea bon, inefisiente, efisiente òf nò, esun ku ta paga pa tur e kuido ku tin enanan ta pueblo. Ta pueblo. Pasobra gobièrnu ta karga ku gastunan, tin fiansanan hasi durante hopi tempu, tin fiansanan ku gobièrnu mes ta duna ora ta tin BRK geldennan surplus, Di gobierno, gobierno hasta bay over na duna hospital nobo of duna hospital cen pa por cumpra machinnan nobo pa nan por haya duna e cuido necesario na nos comunidad. Pero. Bo ta corre druk tank tambe. Claro, claro, claro. Bo ta corre druk tank 6.5 miljoen. Claro, 6.5 miljoen florin cu a wordo duna pa un MRI, anto un druk tank nobo. Cu te awe pueblo haya. E druk tank nobo no a wordo cumpra, pero boso a haya den un reunion Den Parlamento, konfirmashon ku e 6.5 mion florin si a yega Sehos. Korekto. Nos haña un rapòrt interesante. Un rapòrt ku ta data yüni 2010. Anto e opdrachtgever di e rapòrt aki tabata ta Gobièrnu Insular di Kòrsou. Di aquel entonces. Korekto. Ku den e tempu ei manera bo sa tabata ta wòrdu. Hibá den e kartera di Salubridat Públiko e titular señor Humphrey Davelaar. Ku awe ta parlamentario. Korekto. Den e rapòrt na página 16, Esnan ku analisá bisa wak, ta posibel traha e hospital na otro banda. Klaro ku ta posibel. Ta posibel trah'el na banda abou tambe. Korekto. Nos por trah'é na vlakte di Di San Pedro tambe. Korekto. Nos por traha hospital na vlakte di San Pedro, pueblo. Banda Molinanan tambe nos por a trahe. Tambe nos por trah'el unda ku nos ke. Te vierkante meternan di tereno mester tei. Mester. Nan ta analisá, bo mester sa bo zorgbehoefte, kuantu kama bo tin mester, i bo ta bai over a traha hospital. Kla, zorg, si bo traha na vlakte di San Pedro, zorg pa bo tin infrastruktura, traha kaya pa bo yega enanan, traha un helipad pa, un helikòpter pa, un air ambulance helikòpter por baha riba e helipad aki pa por transportá tambe di un forma of otro pashèntnan via di helikòpternan ku ta fungi komo air ambulance i yega Venezuela yega, en todo caso unda nos haci medische uitzending, yega den e tempu determina. Pero den e raport aki na pagina dieseis ta bisa algu hopi importante. Ta bisa bo diferente punto. Nan ta bisa bo, y mi ta mi ta bis'el na hulandes, pueblo, abo cu ta scucha, y mi ta traduci'el bek na papiamentu pa Abo kana ku mi i lamentablemente e rapòrt aki mi no ta bai over na hasiel e públiko. Dikon? Pasobra te ainda atrabes di e órganonan ku nos tin e rapòrt aki nunka un yega ifó. Pero un kos sí mi tin ku suprayá. Ora mi a drenta den gobièrnu, señor Davelaar nunka no a share e rapòrt aki. Señor Humphrey Davelaar komo diputado di Salubridat Públiko ku a duna opdracht pa traha un rapòrt, nunka no a share e rapòrt aki ku e gobièrnu ku ta sigui. Anto mi a bisa ku aki 1001 biaha no tabata tin un overdracht na drechi di esnan ku tabata goberná e pais dia dies di òktober. Dia mi a drenta Fòrti, un ta tin printer, no ta tin kopier mashina, nan a ruim op. tur kos. Hasta lessenaar, bo ta ora. Korekto, hasta lessenaar. Pero den e rapòrt aki na página dieseis, i nan ta bisa bo, pa tur alternativa, e realisashon di incrementele vervangende nieuwbouw op de locatie CEOS is mogelijk. Klaro ku e ta mogelijk. Mi ta bolbe reiterá, e ta posibel riba vlakte di San Pedro tambe. Solamente, anto awor e peronan ta bini. Unu. Wel is tijdens het bouwproces de bereikbaarheid van het ziekenhuis beperkt. Ke men, na momento ku bo ta konstruyendo e hospital, e akseso na e hospital ta bai ta limitá. Um, ke men, bo tin bai tuma diferente medida pa bo por suavisá ku bo ta keda ku un hospital bou di tur sirkunstansha, maske bo ta konstruyendo, Korekto. aksesibel. E ta bisa bo. Ta bon pa mi bisa bo tambe ku si bo bai konstruí el na otro banda, kaminda tin CEOS awor aki, bo ta bai tin stofoverlast. Bo ta bai tin ku tuma interim voorzieningen. Ante ta bisa bo tambe ku e bouwtijd ku bo ta bai tini konstruyendo na CEOS ayanan na otro banda ta bai ta hopi mas tantu ku konstruí for di lokual nan ta yama un greenfield. Kiko ta un greenfield? Un tereno liber di konstrukshon, kla pa bo start e konstrukshon for di sero. Sí, vlak. Vlak. Greenfield. Tambe ta bisa bo ku e keuzevrijheid, de keuzevrijheid voor de structuur van een nieuw ziekenhuis beperkt is door het bouwen op de locatie CEOS. Ke men? Bo ta limitá na e struktura kon bo tin ku traha e hospital n'e mihó manera, pasobra bo a limitá bo mes di bai trahel riba e tereno eksistente ayanan na otro banda Seos. Tambe ta bisa bo, e ta e ta e ta reiterá den e rapòrt aki, un rapòrt di TNO. TNO a traha un rapòrt bou su departamento di Bouw en Ondergrond a traha e rapòrt aki na nòmber di gobièrnu insular di Kòrsou, de Nederlandse Organisatie voor Toegepast Natuurwetenschappelijk Onderzoek. Esaki ta TNO. E ta bisa bo verder, Ten opzichte van compleet vervangende nieuwbouw op een andere locatie zal de doorlooptijd van het bouwproces langer zijn. Shonan, e ta bisa bo ku bai konstruí e hospital nobo riba e tereno na Otrabanda, kaminda CEOS ta, ta bai tuma bo dos bia mas tantu tempu. Ke men? I si e invitado di nos yega aki ratu, esun ku m'a anunsiá ora ei, si e yega, nos lo bai den e tema finansiero. Pero laga nos keda awor aki na e rapòrt di TNO. Si e lokual ku tin konosí pa nos akinanan tabata konosí pa Eilandsraad, pa Staten di Antillas Hulandes, pa gobièrnu antiano, por ta nan si haña wak. Drenta un reunion públiko di Eilandsraad òf drenta un reunion públiko di Parlamento di Antillas, Amerigo i pueblo, abo ku ta skucha, awe nos tabata sa sufisiente pa bo por a bisa, Tende aki, si ami tin ku traha riba un hospital nobo, mi no ke tin limitashon kon e struktura mester ta. Tambe, si mi ke traha un hospital nobo, mi ke p'e lo mas pronto posibel, paso huntu ku tur e otro trayektonan ku mi tin ta kanando den salubridat públiko, mi por tin e hospital dor di su efisiensia, ta gasta mi un bia i mei mas tantu di lokual mi tin na sèn ta drenta di bèrdat den kaha di gobièrnu p'e kartera di salubridat públiko. I tene ki ta bisa, Het bouwproces naar schatting tweemaal zo lang vanwege de noodzakelijke fasering als doorlooptijd zal hebben. Ke men? E rapòrt di TNO a analisá kaba ku si e hospital ta wòrdu konstruí bou di sirkunstanshanan normal den dos aña, Elgin, Sumanta, Amerigo, bosan tur ku ta skucha trahando na CEOS na Otrabanda e ta bai dura bo kuater aña. Si e ta dura bo tres aña bou di sirkunstanshanan normal, esei ke men ku e hospital ta bai dura bo na CEOS na Otrabanda seis aña. Awor ban kue nos dushi Kòrsou, manera semper. Sa tin vertraging, Amerigo? Tur ora, to? Claro, to. Tur ora. Sa tin vertraging? Imagina bo ku tin vertraging. Ok. Nan a bisa bo ku e dura tres aña. Awor el a dura sinku aña. Awor bo a bai traha el na CEOS. Esei ke men ku ta bai dura dies aña bou di sirkunstanshanan na Otrabanda pa bo kaba e hospital. Ke men mi ta papiando bo tin un greenfield, nan a bisa bo e ta bai dura tres aña, el a dura sinku aña. Si bo verplaats e situacion ei di e retraso di tres aña cu a bira sinku na hospital CEOS Otrabanda, esei ke men, Americo, ke el a bira twee keer langer, el a bira dos bia mas tantu. Pero laga nos sigui un ratu. Het langere en gecompliceerde bouwproces stelt hoge eisen. E mas largu ante e proceso di construccion compleho, ok, na CEOS Otrabanda, ta stel criterianan hopi haltu pa e organisacion cu tin cu construi. Cu otro palabra, e gastunan ta bai sali mas karu. Si parlamentario Davelaar awe ta grita ku un tin sèn pa traha e hospital na Amstelterrein, anto ki ratu mi tin un potrèt masha interesante pa boso pueblo. Bo ta bai na facebook dot com slash schottegerrit anto share. Share. Tag tur bo amigunan. Tag nan. Tag nan. Paso mi ke pa hende stop di papia kos ku no ta bèrdat. Gañamentu ta di moda. Nos por a tende e programa di djasabre ei. Sorry pa esnan ku a sinti ku Schotten no tabata Schotten di semper. Sí, pero ratu ratu ora nan ta difamá bo, ora nan ta gaña, Ora nan ta fomentá mentira, ora nan ta krea kalumnia kontra bo, ta yega un dia, anto te ainda mi hay ñun abogado ku ta defendé mi mihó ku no ta mi mes. Anto djasabra pa esnan ku m'a sali for di. E proporshon pa esnan ku konosé mi, manera mi ta, un dispensa. No ta mi style. Pero esnan ku hasi nan kulpabel di gañamentu, anto a prediká 18 di mart ku gañadónan, hende mester stòp di vota riba nan. Anto gañadónan no tin espasio. No tin espasio. Anto Americo bo ta tei di no tin espasio pa un gañadó sinta den parlamento. Mi kier sa tin un hende tin ku entregá su retiro. Sí, claro. Pasobra. Alex Rosaria tin ku entregá su retiro i bandoná parlamento. Pasobra bon bo prediká un kos, anto ora bo tin ku walk the talk, Sí. bon ta hasié. Americo bo ta tei di, no? Claro mi ta tei, mi ta tei, mi a tende korekto, anto mi a tende bon, anto t'esei mi ke puntr'é awor aki, anto awor ku bo bin sa ku bo a difamá hende su nòmber. No, ku bo a gaña. Ku bo a gaña, difamá, gaña hende riba hende. Bo ta baha manera bo a indiká. Ku Korekto. un parlamentario ku ta gaña tin ku baha, Sí. retirá for di parlamento. Sí, korekto. Bo. Esei ta un. Anto di dos ta ku abo ku ta pretendé ku semper a sinta den komo komo mandatario ba ba sinta den tempu di Antias biaha rònt mundu. Anto abo awe ku mester duna un ehèmpel na otronan, ta nèt e mal ehèmpel bo ta dunando en bes di buta e ehèmpel korekto Sí, ku pero pueblo di Kòrsou ta ferwagt di bo. Un bes aki e potrèt tabata ta un bishita djasabra di un famia ku ta biba mas ku 60 aña den Saliña. 58 aña. 58 aña. Sí. Ah, 60. Ja. E famia aki tin prueba, tin konstansha, lokual ta di bèrdat e realidat. Anto, e manera bin te serka nos n'e open house a bin firma e resolushon, e dokumento ku bosnan a aprobá den Because Entertainment Center djarason siman pasá. E dokumento kaminda bosan a pidi. Pueblo ta urgi kada un di e sinku parlamentarionan di frakshon di MFK den Parlamento di Kòrsou, liderá pa señor Gerrit Schotte, pa enkaminá ku tur energia un proseso determiná pa kambio i adaptashon di leinan ku lo kondusí ku pueblo di Kòrsou despues di elekshonnan liber i sekreto lo risibí un gobièrnu ku ta refleho di eskoho di pueblo Pa kuater aña. No un gobièrnu ku ta kai despues di tres luna. Paso nan a bringa ku otro den fòrti. Awe ta tin un reunion den den edifisio di parlamento, dos minister a keda sin bin. M'a komprendé e kompadre chikitu liderá ku ta lider di Pueblo Soberano ei tabata kana manera diabel a drenta su kurpa. Stoom ta sali for di su oreanan. Un minister di dje mes no a bin su reunion. Nan no a show up. Anto un di e ministernan grandi ku kartera grandi pisá ei tampoko un bin. Tambe un ke labuta no a show up. Rabiá. Nan a pleita. Gobièrnu a kai despues di tres luna, Amerigo. Pueblo abo ku ta skucha. E kon aki tin ku stop. Bo tin ku bai elekshon, elegi esun ku bo ke pa bo goberná, e ta gana, e ta goberná bo pais pa kuater aña. Anto bo mester weta refleho di bo eskoho. Kuenti ta hòrta asiento ku doshen voto, anto awo ta disidí, anto tende ke ta disidiendo no. Medida di OB, medida di grondbelasting, medida i mas medida. Shonnan. Tambe ta un dje gañadónan den Staten. Klaru! Paso despues di Alex Rosaria, e di, Mi tambe un ora pasá a haña e mensahe di San Francisco. Shonnan, tur dos ta gañadó. Gran mentiroso. Pero hende, hende ku ta ibou, ibou bo tin ku laga nan, Amerigo. Un ladron di asiento, frakasado den polítika, bo tin ku dun'é, bo tin ku ni menshoná su nòmber. Tin ku dun'é balor. Paso ta kana nan ta kana tene n'esnan ku si sa. Tene lanta. Sí, tene lanta n'esnan ku si sa hasi polítika na drechi, no barata. Anto ku pueblo ta dun'ele voto di konfiansa. Di dos, pueblo ta sostené ideologia di MFK i ta suprayá sosten na un desaroyo kaminda enfoke ta riba oumento di kalidat di bida. Kalidat di bida. Gasolin a subi ku 26 sèn. Bo a tende gobièrnu bisa bo kiko ta e alternativa? Bo a tende ku nan a kumpra 40 bùs nobo, ku nan ta bai renová henter e flota, ku atrabes di Korpodeko ku un par di banko mas nos ta bai duna un fiansa na tur e shofèrnan di bùs chikitu pa nan tur bai over na bùsnan nobo, kompletamente nobo. Nos ta start ku un flota tur bùs 2014. Tur bùs 2014. Anto aki kuater aña tur bùs 2018. Kada kuater aña nos ta kambia flota. Hasi e kos interesante pa mi laga mi outo na kas drenta un transporte públiko bai mi trabou pasobra mi no por paga e liter di gasolin. Mi no por. M'a yega lat awe, bo sa dikon? Pasobra un meneer ku un trùk diesel a para mi riba kaya na Stuyvesant. Bo sa ki m'a hasi p'e su manta? M'a regal'é mei ons di e produkto ku nos ta usando awor aki pa nos skapa 30 òf 40%. Ojalá nos por skapa 40% di nos konsumo den nos tanki di gasolin. M'a regalá e meneer mei ons, anto el a bai Vandis bai tank su diesel. Anto m'a regal'é dos paki di e produkto Extreme Fuel Treatment, XFT. Dikon? Pasobra nos no por, nos no por. I ta p'esei nos a bai over na traha e tankinan na Motetwerf. Tres tanki nobo. Un tanki ku awoki bo por bai yena low sulfur diesel. E direkteur di Curoil por bai kumpra mas volumen di low sulfur diesel pa asina e por haña, pa asina e por haña preis mas kumbiniente pasobra el a kuminsá na kumpra un volumen mas alto. Antes ta un barch nos tabata ta hür pa colme barch no ta sirbi, nos ta paga 85.000 dollar pa luna n'e doño di e barch cu ta sostene, anto m'a comprende ta doño di un di e corantnan digital ey tambe. Anto el a duna opdracht cu e corant digital no mag di bati ni e ladron di asiento ni tampoco e gran gañador mentiroso den parlamento. Sí. Esun cu ta doño di e barch cu a regel a traves di e ex director di Curoil un par di aña pasa un contrato, magina bo pueblo, un contrato di 85.000 dollar, no sorry, si, 85.000 dollar pa luna, Pa luna. Anto e barch ta daña, e bom ta putri. Anto Curoil mester dreche. Ah, anto si tin cu dreche e barch, ta Curoil tin cu dreche. Magina bo, ke men bo ta hure fe di e doño. Un cos di bo. Bo ta hür e fecha e doño? Anto si e doño tin ku ke men bo ta hür un kas. Bo ta hür un kas. Anto e kas no ta bon, e dak ta lèk rònt su kurpa. Abo ta paga bo hür. Si bo ta paga bo 2000 florin di hür no, na momento ku bo ta paga bo 2000 florin di hür anto e dak ta lèk. Òf bo ta kuminsá paga e doño 1000 florin, no, 1000 florin p'e drecha e dak. Pasobra e no ke drech'ele, òf e ta bisa bo, Tende aki, mi ta e drecha dak, anto e ta na bo e kas manera mester ta pa bo biba den dje, anto bo ta sigui paga bo hür di 2000 florin mesora. Awor, magina bo, nan a firma un kontrakt asina malu, ku no opstante kiko, no opstante kiko Curoil hasi, e por a kibra e kontrakt. Ke men e barch ta dañá. E barch ta dañá. Anto te barch ei, te barch ei nos ta ta usa pa nos por warda e diesel. Anto awor nos a traha nos tankinan manera mester ta pa por duna abo pueblo e satisfakshon di e trabou manera mester ta. E barch ta dañá ta kobra, pero awe si bo niun hende ta grita ku ta paga pa un barch dañá. Awe si niun hende ta grita. Amerigo y welcome na nos invitado. Ku manera nos a bisa lo dediká tempu ta bai manera un e oloshi ta kana malu segun mi sin wak e segun mi nan ta e oloshi ta kanando malu Aljan e oloshi ta kana bon e ta kana muchu lie shownan e lokual ku a bin ta sosodé den e pais aki den tur tereno pero bayendo bek n'e tema. E resolushon no, e dokumento ku nos a aprobá ku pueblo ku a hasi akto di presensia na Because Entertainment, e 171 firmanan di 3 di aprel 2013 ku a duna kontenido na lokual awe bosan por a weta Chicho Jonker ayer anochi awe front page di Ultimo Noticia den su korant ora nos tabata na su kas. E tabata firmando ku determinashon i ku amor pa su pais e resolushon aki, pasobra nos tin ku kaba ku e bagabunderianan aki. Hende ku ta hòrta asiento di partido, kibra organisashonnan polítiko, bai forma gobièrnu sin ningun agenda, pasobra niun hende ta sostené e agenda, pasobra nan tin achterban, ta nan ku nan den yate sintá awor aki na Brakaput, na Yazofat, den laman ta disidí. Siga na boka, bòter di Black Label den banda, riba djasabra, djadumingu. Sí, e potrèt ei. Sí, Nos pasobra tin e potrèt. Sí, pasobra tin kuen direkshon di no no hende Nos kontra hay su un mes. mensahe aki nanan pa nos ripití e pen di MFK. E ta dos nuebe C B A un tres sinku. E bibi pen di MFK dos nuebe C B A un tres sinku. I Nos tabata konsiente i awe pueblo ta konsiente. Chicho Jonker ta konsiente. Chester Peterson, abogado Chester Peterson, nos ta na su kas ayer anochi. El a lanta su señora, su yu muhé di diesocho aña ku tabata sosegando su kurpa kaba. El a yam'é. El a yama nan tur. Anto nos a sinta. Den e mesa den kushina. Nos a duna e yu muhé splikashon. I na momento ku el a disidí, el a bai over na firma e dokumento aki. Shonnan, bin firma un dokumento ku bo ta duna el e sosten. I firmanan ta wòrdu kolektá. Djasabra 87 firma mas. Ayera nos a yega 41 firma mas. Awe nan duna mi e konteo, pero ora nos tabata un ratu na sede ya kaba nan tabata bezig e di sinku blachi ku ta indiká nos ku ya kaba ta tin mas di 40 firma ta bai, 50 firma ta bai. Shonnan, e pais aki no lag'é slip bai for di nos man. No lag'é slip. Bin duna sosten n'e dokumento aki. Pasa sede di MFK. Nos ta bri di ocho or pa sinku or di atardi, di djaluna pa djabièrnè. Bin firma e dokumento. Bin duna bo sosten. Bo nòmber, bo fam, bo ID i bo firma. Ami a firm'é. Abo, bo a firm'é kaba? Yega, yega serka nos. Yega, nos tin aki nan na studio tambe. Yega, bin firma. Bin firma e documento. Bin duna bo sosten. Pasobra e bagabunderianan aki, hende cu bo no a vota p'e, ta horta asiento, ta bay forma gobierno di traicion, anto medidanan tras di otro. Anto awor aki, welcome na nos ex minister di finanzas, señor George Jamaludin. Ayer drenta carga. No tin tempo pa papia di tur e documentonan. Ke men concentra, enfoca kico bo ta bay papia of manda bisa gerencia di di Radio Mas cu bo ta sigui dos tres ora mas pero corda paguele si. Pasobra awaki nan ta buscando un encaso bureau pa bay cobra e partido politico cu debe 30 mil florin aki na Radio Mas. 30 mil florin. Awor mi a tende tin un hende ke factor. Nos ke, nan ke haci factoring. Boso, pueblo, boso ta corda kico ta factoring? Un compania cu ta paga Radio Mas e cen awor aki, e ta kita 30% si. Anto e ta bay busca hende pa cobra. Mi a comprende tin un hende cu ke factor e 30 mil florin di debe cu e partido politico cu tur djasabra tabata transmiti live. Anto lubida ke tin ku paga invoice. Korekto. Anto. Kon yama e factoring company? E yama Georgie's Factoring. Ke mendi ku anto nos ta bay kobra na sede di e Sentro por Arte tres ten ku kuarta ainda Sentro por Arte tampoco no a bini. Ke men nos tin Teatro Nacional kaminda No, ku nos tin ta Circo tin Nacional si. Nos tin Circo Nacional tur djasabra na na pariba na rotonda di Plaza Hariri ni. Pero ban bek na e tema. Shownan. E documento ta kinanan. Bin firma. Bin, bin firma e documento. Mi no tin e producto ya si pa mi regala awe. Esun pa gasolin, pero shownan nos tin cu busca manera pa nos por baha nos co. Ata aki firmamento. Mortalisa e firma aki pa mi, Sumanta. Shownan, e rapport di TNO. Jorge, welcome. Nos a haña lesele, pero nos no haña e rapport aki presenta No. oficialmente Den parlamento. door di ningun gobierno cu a duna bo, ey, overdracht, ata aki. Esaki ta un rapport cu nan a duna mi, m'a laga traele, m'a paga X tanto mil euro, lesele. No, nan a scondele, shonnan. Nan a scondele. E rapport aki ta indica exactamente kiko e consecuencia ta si bo bay over na traha hospital. Wak, mi ta bolbe reitera, Jorge, unda nos por traha hospital? Unda nos ke, toch? Correcto. Awor mi di, nos por traha na vlakte di San Pedro tambe. Pero mi mester di un Charles Cooper sintá como minister di infrastructura p'e sa cu mi tin cu buta suficiente caya, acceso, habilita e pais infrastructuralmente pa mi por yega e hospital. That's it. Masha simpel. Nos por traha na Westpunt tambe. Nos por traha na Oostpunt. Cerca nos amigo Willy Mal tambe. E problema ta, e problema ta ki dia ta keda cla. Pasobra mi mester di hospital nobo aki 10 aña. Mi mester di dje p'e Awo. pas den tur e procesonan cu nos, anto cu nos tabata trahando riba dje. Importacion di remedi, baha e tarifanan di prijs di importacion. Nos hacié Door tambe. di margen, nos hacié tambe. Baha e tarifa di margen benta pa publico. Nos hacié tambe. Ke men accionnan cu tin cu bay corola n'e gastunan di bo cuido medico, locual nan ta yama bo hospitalzorg. Pero den rapport aki, Amerigo, anto Jorge, nan a bisa cu ta bay ta asina compleho pa bo traha e hospital na otra banda, cu e organisacion cu tin cu haci e construccion lo hañele cu hogere kosten. Ok? Zowel in investering voor de nieuwbouw als in exploitatie voor het doorfunctionerende ziekenhuis. Anto, pregunta na bo, Jorge. Jacinta Constancia, bo colega sinta den Raad van Ministers, bo ministerio, bo persona tambe, bosan a bin cu un proposicion den den Raad van Ministers den Forti. Bosan a bin cu tres fondo. Bouwfonds, cu ta esun pa e construccion, bosan a bin cu e egalisatiefonds, anto bosan a bin cu un saneringsfonds. Anto bosan tabata druk bezig cu e saneringsfonds. Ki e saneringsfonds ta atrobe, Jorge? Bo, e saneringsfonds eigenlijk ta ta asina cu hospital awor aki tin un debe, hospital cu bo ta weta aki. CEOS. CEOS, aki nan tin un debe di ongeveer 140 pa 150 miyon. Awor, bo tin cu comprende cu e ta un hospital ta di di pastornan. Den e caso aki hospital tin dos hipoteek riba dje. Edificio. Edificio ke tereno. Ke men edificio ta hipoteca. Correcto. Anto e warda total di tur loke bo ta wede nan ta 60 miyon. Ke men di consecuentemente bo tin un tekort di 90 miyon florin ku ta ongedekt. Anto ku ni maske bo bende henter e lugar ei. Bo no. Bo no ta dèk'e. Bo no ta dèk'e. Dus, gobièrnu mester a buska kon pa respo. Wak, na mi splik'é asina aki. Tres kos responsabel tabata bai wòrdu hasi. Unu, traha e hospital riba un greenfield, no riba un tereno kaminda tur kos ta indiká ku mi ta bai tin stofoverlast, mi ta bai tin bouwtijd ta bai kosta dos bia mas tantu. Mi no tin keuzevrijheid kon mi ta traha e struktura. E bouwproces ta bai dura mas largu, dus ku otro palabra ta bai kosta mas sèn. E investering p'e nieuwbouw ta bai kosta mas sèn. E eksplotatie ta bai tuma mas sèn. Ta ki falta mi so kuminsá tantu kos asina ku no ta den mi voordeel pa mi traha el na otro banda, anto mi ta bai hasi el tòg. Anto ta bin kos hopi importante Gerrit, ku tin e programa van eis ku ta bisa ku nan tin ku traha hospital konforme reglanan europeo. Awe. Awe. Korekto. Ke meni- Kriterianan, ke meni- argumentonan ku awe ta válido. Ku ta Pero, válido. pero, Eury, nos a disidí dos kos. Unu, nos a laga prepará kuantu e hospital ta bai kosta pa konstruyé. Korekto. Nos a kap e prijs. Korekto. Dor di analisá i hasi i traha un rapòrt kuantu treshen kama nobo den un hospital kumpliendo ku tur e programa van eisennan Sí. ku Jesus tin mío. pará den dje Jesus ta mío bai bai. sali bo. Ok? Anto el a yega na un bedrag di 108 miyon dòler. Di otro un banda, gobièrnu responsabel a bisa, ok, mi tin un COS awe ku ta nos hospital existiente ku un debe. Mester atendé kuné tambe. Korekto. A traha un saneringsfonds. Pero mester a bai analisá ta kiko tin na debe. Korekto, pero esei esei la bini, pero kòrda si nos tin ku no lubidá e historia. Ora nos a drenta den gobièrnu, kòrda Aqualectra tabata bai traha un gebou di 260 miyon florin. Ate aki, nan tabata bai traha riba Amstelterrein, nan a sera un kontrato reglá ku Skada Real Estate CV, ku lo traha un edifisio nobo di alrededor 8000 vierkante meter riba tereno bieu di Amstel, ku ta bai ta un invershon di mas o ménos 53 miyon florin, inkluso kosto di tereno, ku a kosta Aqualectra 18 miyon, pasobra nan a duna Skada Real Estate CV opdracht pa kumpra e tereno. Den e edifisio lo a bini un kantoorruimte pa 285 empleado di Aqualectra i direktiva bai traha aden. Nan tabata bai sera un kontrakt di 15 aña pa hür-e. No un kontrakt di kompra, un kontrakt di hür. Durante di e periodo aki Aqualectra lo paga Skada Real Estate CV un hür total di mínimo 66 miyon florin, mas subida di inflashon. Tende ya? Ke men, e tereno di Amstel tabata bai wòrdu usá pa traha un edifisio di 8000 vierkante meter. Anto pa nan bai paga hür den di e sinku aña na balor ekibalente di 66 miyon florin ku ta suheto na subida di inflashon. Bon. Aqualectra na final di di e sinku aña por kumpra edifisio di di ku nan a hür na Amstelterrein pa mas o ménos 28 miyon florin. Si Aqualectra hasi esei, e lo paga den 15 aña total plus e kompra un total di 94 miyon florin. Jorge, esaki ta e aventura ku Aqualectra su eks gerensha tabata bai hinka no Aqualectra den dje, tabata bai hinka pueblo den dje. Pasobra pueblo tin ku paga hürmentu atrabes di awo dikon dikon mi ta bisa pueblo paga? Ba analis'é di otro un banda. No, pero analis'é ku e 8000 vierkante meter No, tin nan nos ta bai awor aki. Tin nan dele nos dor di bai. e shen miyon, Yes, anto tin e nan ora no. bo ta anto e ora bo ta sa e ora ta kuantu bo a paga pa vierkante meter den dje sinku aña. Pero Jorge ba un kaminda promé. Awe bosan ku ta skuchando nos, abo komo tata òf komo kabes di kas, sea mama òf tata, abo si bo tin ku kue 8000 vierkante meter i traha, traha, un edifisio, bo tin bo tereno, bo ta bai banko, bo ta buska finansiamentu pa e konstrukshon, anto bo ta paga hipotek. Bo no ta bai paga hür. Bo ta buska un hipotek, anto bo ta paga bo hipotek. Bo ta lòs e af den di e sinku aña. Awe pa bo traha un edifisio, bo tin tinu, Jorge, bo tin basta un par di edifisio, bo ta un komersiante pa hopi aña, 8000 vierkante meter. Kuantu nos ta konstruí per vierkante meter? 2000, 2500, anto esei ta bon edifisio. Un bon edifisio. Ke men karu, ku material karu. Bon. Korekto. Nos por kohe 2000 florin, so mi tin e kalkulo asi aki nan a base di 2000 florin. Ke men si mi tin un edifisio di 8000 vierkante meter, anto mi ta logra konstruié na 2000 florin per vierkante meter riba un tereno di gobièrnu komo komo Aqualectra, pasobra bo no tin ku lubida, mi ta papiando di bo komo kabes di kas. Abo ta bai banko buska un hipotek, traha bo edifisio. Riba bo 8000 vierkante meter bo ta lòs af. Aqualectra, ku ta un kompania di gobièrnu, a bai over na duna un opdracht na Skada Real Estate CV pa e bai kumpra e tereno di Amstel, pa e bai traha un edifisio, anto hür me pa 15 aña. Anto na final mi por kumpr'é si pa 28 miyon florin. Total e wega aki lo a sali 94 miyon florin. Pero ba kabi bisa ku pa 2000 florin nos por traha per vierkante meter nos por traha edifisio. Ke men 8000 vierkante meter na 2000 florin per vierkante meter mi mester di 16 miyon florin fia na banko. Awor konta kue ku nos a paga 18 miyon nan ta bisa ku nos a paga pa No, no. esei. Ta 34 miyon. No, wara, stap pa stap, Jorge. 16 miyon florin. M'a fia 16 miyon florin. Ora mi bai banko, awe. Ki interes bo por haña pa 16 mion florin? Aqualectra, solvabel, sinku, sin, entre sinku pa seis por shento. Bon. Nan nos bisa el haña 6% na interes pa paga. Esei ke men ku e total ke lo paga den 15 aña pa los af e 16 mion ke el a fia ta 24.3 mion florin. Shonnan, kon un kompania di pueblo no por kue bo sèn paso ta bo ta paga e resibu di awa i koriente? No ta nan ta pag'el e pa bo. Abo, ku bo sodó di bo frenta, bo ta paga bo resibu di bo konsumo di awa i bo konsumo di koriente. Ta kon nan ke hinka den nan kabesa wo pa bai traha laga otro traha un edifisio di 8000 vierkante meter ku probablemente lo trahele pa 16 miyon florin, pero nan a traha un deal ku nan ta bai hür e. Anto nan hür den 15 aña nan lo paga 66 miyon florin. Shownan, si ta 24.3 miyon florin, anto si mi ta robes, bon kalkul'é, fia 16 mil miyon florin, calculator calcula e 6% riba dje, bo tin cu paga 8.3 miyon florin na rente, plus e 16 miyon florin, ta 24.3 miyon florin. Bo por traha kuater edificio den 15 aña si ta 94 miyon florin Aqualectra tabata bay fia. Anto esaki ta e barbaridad cu nos a stop. Nos a stop fiesta den Aqualectra Mane nos a cu sinti. placa di pueblo. Mane nos a sinti. Pasobra ora cu e rumor tabata core, no lubida e hecho, pasobra ta prohibi pa lubida. Ora bon, ta prohibi pa lubida cu na momento cu fo'i ora eleccion nos ta bezig, nos a tende di e deal aki, anto cu ora cu nos a drenta gobierno, ta un dje prome accionnan cu nos a haci tabata ta di atende cu e asunto aki. Correcto. Anto, ora nos a bay, no lubida, minister encarga cu infrastructura, Jorge Amerigo, nan a presenta un rapport analisando 16 tereno como alternativa. Caminda a sali 4 tereno como terenonan alternativa. Wechi, ya Noorderweg, Hofi, bandi Centrum Piscadera, anto un na segun mi ta pariba ya, banda riba. Pero Gerrit, ai- Anto despues a resulta cu por ta nos por a usa Amstelterrein como un tereno adecua. Correcto. Anto ora a bay wak e tamaño dje tereno, 5.3 hectare, 53 mil vierkante meter. E tabata yega pa hospital, e ta un greenfield. Correcto. I ademas nan haya di meteorologische dienst, Brandweer. Brandweer. Sí, No, sí. ah, Nos nan por di trae brug, onderzoek. bosan sa, bosan Tambe sa, ke brug ku ta Sí, di bosan ku sa como san lo core den futuro, na momento que hospital tin nanan, bo ta para ne luz tan. McDonald's na bo man rechts, Kentucky na bo man links, bo ta core rechtdoor, subi riba brug, yega bo hospital nobo. Si bo ta bini for di Parera, anto bo tin ku lora bay hospital, den e strook mei mei, ku bo tin entre e parti dje aki banda nan di Fokkerweg, ku ta bira Schottegatweg, i otro un banda ku bo ta bayendo subiendo brug, ta bay tin un kaya kaminda bo ta krusa pa bo yega bo hospital nobo. Si bo ta bini riba Nieuwe Haven, tambe ta bay tin un strook pa bo drenta bo hospital nobo. I obviamente, ora bo ta baha Pareraweg ku bo ta lora n'e lusnan, bo ta kore drenta hospital nobo normal. Pero Gerrit, ay bo sa, bo tin ku ayera, si bo wak notisia na Kanal 8, bo tende e inspector general, señor Huis, Huurman. Huurman. Huurman, si bo tende su deklarashon na Tele Curaçao, e ta bisa bo for di oktober, tende bon, su palabranan, bo por hañ'é, bo ta Google Tele Curaçao, bo ta haña grabashon. For di oktober tin e bacteria peligroso ei den hospital. Anto, loke ke ta bisa ta ku aparentemente nan no a logra di kore kuné, konsekuentemente el a bini den intensive care. Abo magina bo, nan ta bisa awe ku tur hende por bai bek den intensive care, pero 24 ora a pone ku bo no por a tuma hende. Abo un aksidente, un hende ku bira malu ku tin ku drenta intensive care, bo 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 no tine, e ta sosode den un sekonde. Konsekuentemente tur dia di nobo ku nos tarda pa traha hospital pa kapricho, pa politika barata, anto ku e e lider politikonan aki, Helmin Mamacita Wiels, ku ku Alexa Rosaria, ku ku hortador di asiento señor Glenn Sulbaran. Fuera di esei, Humphrey super gañadó pasobra Meli kai ven mi stul ayera ora ku mi a wete den Mòru Bon Dia ke ta papia barbaridatnan di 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 mas ridíkulo ku tin kaminda ku pa nan motibu no tin konstrukshon pasobra konstrukshon bo mester ta di akuerdo ku mi ku konstrukshon si nan disidí awor aki den ménos ku dos luna tin konstrukshon di hospital ta kuminsá kaba i aki tres aña ku Dios su poder nos tin hospital nobo. Pero kada dia di nobo ku nan ta hunga no ku nos salú, nan ta hunga ku salú di nos yunan, nan ta hunga ku salú di nos mama, nan ta hunga ku salú di nos wela, nan ta hunga ku salú di nos tata. E hendenan aki nan ta sin eskrúpulo. Mi ta kòrda ku ta den e programa di Dwight aki ku asta un palabra no parlamentario ku mi a yama nan mièrda. Pero ora ku bo weta e hendenan aki ta hunga ku salú di bo amigu, di bo famia, di bo sernan kerí, Anto bo ta puntra bo mes ku hendenan aki ku nan tin alma, ku nan tin konsenshi. Wak, si bo si bo kue e página dieseis so, anto wou mi ta komprendé dikon señor Davelaar, Humphrey Davelaar, lider di Partido Nashonal di Pueblo a skonde e rapòrt di TNO pa e gobièrnu ku a sinta dies di òktober. Si bo lesa e página dieseis, e ta un rapòrt di 53 página, lokual e ta konkluí na final, Door de bouwactiviteiten op de huidige ziekenhuislocatie zal overlast ontstaan. Deze overlast kan onder andere bestaan uit geluidoverlast, trillingen, bouwstof, verslechterd uitzicht, verminderde manoeuvreerruimte rond het bestaande ziekenhuis, met name bouwstof en geluidshinder kunnen aanzienlijk zijn door de open bouwwijze van het bestaande ziekenhuis. Voor de gevolgen van de stofoverlast en de in het bouwstof aanwezige micro-organismen wordt verwezen naar de richtlijn van de werkgroep Infectiepreventie. Correcto. Bouwkundige werkzaamheden. In hoeverre deze gevolgen op Curaçao spelen, zal nader onderzoek vragen. Ke men? Sí, correcto. Awe bo ta papiando di bacterianan existente den hospital. Akinanan, rapport di TNO di juni 2010. Kòrda bon, Ta ami no ta duna bo. goberná. Sí. Ami ta den Eilandstraat, den oposishon. Den oposishon. Anto, ami no a weta rapport di TNO. Diputado Davelaar, no, pa Salubridat Públiko, no ta presentá rapport di TNO na Parlamento. Dus ku otro palabra, e no ta bira públiko. E rapòrt aki nos tin konosementu di dje, USONA a traha kuné. Tabata ta un di e rapòrtnan tambe ku Ministerio di Infrastruktura, señor Charles Cooper, a usa pa nan por a pa nan por a saka afó ku hospital nobo na otra banda ta bai tin un prijskaartje haltu. Anto yen argumento mas desventahoso pa bo por tin realmente un hospital den e lapso di tempu ku nos tur ke pa abo, pa nos mes, pa e komunidat en general. Anto pa esnan ku ta sigui fomentá mentira, Amstel su tereno no ta un tereno bashá, e no ta un tereno yená. Mi tabata tin un rueda di prensa den Forti, kaminda m'a indiká i m'a mustra e potrètnan un aña i mei pasá ku tereno di Amstel ta un schiereiland ku semper a eksistí den e bahia di Schottegat weg, alrededor di Schottegat. Anto Nieuwe Haven por ta parsialmente yená. E isla ei semper tabata eksistí. I awor aki riba nos Facebook dot com slash Schottegerrit e potrèt di diesnuebe 53 kortesia di famia Martes Wempel na Saliña kaminda Papa Wempel tabata tin e garashi Nash kaminda ta drecha outo Wabi el a yega i saka e potrèt ei. Awo Gerrit, un E kos. potrèt ei kaminda ta mustra bo duidelijk ku e barbaridat di kuenti ku e tereno di Amstel, kuenti tsunami, kuenti si bin inundashon, hospital, shownan, mentira i mas mentira. Pasobra e ta un Anto den meter tambe. E ta un meter e den hoog. Sí, pero laga e nos meter papia di den lenga di pueblo. E no ta tereno yená. E isla semper tabata ta eksistí i nan tabata us'é komo landingsbaan. P'e Fokkernan, anto e kompania ku tabata huz'ele den añanan sinkuenta, e kompania tabata yama Skada. Ta p'esei e isla aki ta wòrdu yamá Skada, ku ta un kombinashon di un kompania skandinavo, kolombiano ku tabata ta huza e isla aki, e schiereilandje aki, komo un landingsbaan den añanan sinkuenta. Awor, Gerard, pa prohibí pa lubidá, no? Bo dia diesun di òktober, diesun di òktober 2010, kuator djatardi, bo ta kòrda ku mi ta tin un reunion ku señor Pinedo ku e organisashon di Fundashon Hospital Nobo. Anto kaminda ku nan ta ke, bo ta kòrda nan ta ke kuatershen mion pa gobièrnu duna kuatershen mion pa traha un hospital. Awor a tuma diferente medida kontra e pueblo aki pasobra ta bisa ku mester baha gastu. Anto awor bo ta bisa tende laga un tersera finansiá e hospital, laga un tersera traha hospital. Ora ku bo laga un tersera no finansiá hospital, unu, e porsentahe ku gobièrnu ta haña ku ta 3% nan no por haña nunka den nan bida. E interes ku tin ku wòrdu pagá riba e fiansa ta bira mas haltu. Esei, anto kese konsekuentemente ke ta kosta mas tantu sèn, pero lòs di esei tambe bo no tin grip. Bo no tin grip komo gobièrnu den kosto di bo hospital. Konsekuentemente, e kompra di kuido ta bira mas altu ku aki un par di tempu atrobe nan ta bolbe tira trako den bo saku pasobra nan ta bisa bo. Mas medida. Nan ta bisa bo ku ya kostonan den salubridad ta subi, kaminda tarea, un di e tarea prinsipalnan di gobièrnu ta ta di tin un bon kuido médiko pa bo. Anto pa garantisá esaki ta p'esei a bin ku e sistema aki kaminda ku gobièrnu tin tur e teugelsnan den su man pa garantisá ku e kuido lo ta bon. Bon. Tempu bai laga nos shownan. Rapòrt di TNO e ta data di yüni 2010. E rapòrt aki nunka, nunka diputado Davelaar no a presentá e rapòrt aki den Eilandsraad. Nunka e no a papia di dje. Anto mi ta invit'el, papia di dje, papia tur lokual a wòrdu señalá ku ta difikultatnan pa trael. Nos ke, nos por ke hopi kos. Nos mester traha un hospital, solushoná e problemanan ku CEOS tin awe. Anto e egalisatiefonds. E egalisatiefonds ta un fondo pa bo por krusa di momento ku bo kuminsá konstruí e hospital nobo, lokual bo tin ku sigui invertí den CEOS pasobra CEOS tin ku sigui duna kuido médiko na nos komunidat. Nos a traha tres fondo, Saneringsfonds, Egalisatiefonds i tambe e Saneringsfonds. Un maneho strukturá a base di un desaroyo duradero. Nada pa loko. Medidanan ta na kaminda, nan ta butando grondbelasting pa ki dia? Pa otro siman ku Dios ke. Otro siman ku Dios ke, shownan, lei di grondbelasting, E ta bin pa. E 11 miembronan den e gobièrnu di traishon ta bai stonewall-e den parlamento, subi grondbelasting, next time bosan lo weta ora bosan no paga grondbelasting taxateur na bo kas pa, no sorry, deurwaarder na bo kas, Deurwaarder. Taxateurnan pa bin evaluá bo balor ekonómiko di bo kas, anto bai kobra bo mas grondbelasting pasobra segun e gobièrnu aki nan tin ku introdusí mas belasting pa por produsí mas plaka den kaha di gobièrnu. Amerigo, tempu bai laga nos, pero djaweps nos ta ei un bia mas den Prohibí pa Lubidá. Un bia mas, danki George tambe, danki pa bo kontribushon. Nos tin tambe, kòrda bon, e kaminata 26 di mei Caminata, sea bin cana sinku kilometer. Cuanto bo ta cana? Dies? Sinku. Mi amigo kinanan sinku kilometer, bo por cana 10 kilometer of bo por cana 15 kilometer. Nos ta cuminsa meinta trempan. Trempan, caminata, ban move, Corsou completo ban move ku MFK. 30 florin, e ta un fundraising di MFK, p'esei e karchi ta mas karu ku normal e otro un kaminatanan, pero esei ta e fundraising. Karchinan ta disponibel na MFK. Ban move salú, ban kana dia 26 di mei aki i nos t'ei, nos tambe ta, su man ta kuantu? 15 kilometer, no? Sí, nos t'ei kana 15 kilometer 26 di mei. I asina tene e kurpa den kondishon pasobra ami si no ke drenta hospital bou di e sirkunstanshanan aki. Shonnan, un danki pa a skucha nos, danki pa permití nos den seno di bo bo kas, den famia, den bo kuna di trabou òf den bo outo. I manera semper, un felis anochi i nos ta dispidí. Te ku djaweps awo ochor pa nuebor di anochi prohibí pa lubidá. So ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda bou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikí mi mei di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou.